And then after that we will go a little bit to the word of God. Hallelujah. And then ndihlale phantsi. Uthe xa ndimkhangela uresilience uba uthetha ukuthini, yathi i-dictionary yam, it is the capacity to withstand or to recover quickly from difficulties. Ndicela uyiphinda. Quickly. Thanda la quickly bazalwane. Quickly. Awuhlali isidala. Uhlala isidala emtshatweni ungabuyelanga ezingqondweni. Because ngalo mzuzu ulibele kulala ucambalale, the devil is working iplani yakhe ngomtshato wakho. But resilience is the capacity to withstand or to recover quickly from difficulties. Amen. Toughness. Hallelujah. The ability of a substance or object to spring back into shape quickly. Amen. Hallelujah. Amen. That is the definition kabani bazalwane ka resilience. Uthi uMoya oyiNgcwele, I am building resilient young wives. Onokuthina madoda. Azawucinga fana uSathane imitshato yethu ikhabile. Hayi Jesus. Ugqibela izolo uSathane xa besilala singavani namadoda ethu. Xa sivuka kusasa, we are back to shape. Sithi, I am not going anywhere here. This is my territory. Devil, kuzophuma wena. Not mna. Getting back to shape quickly. Don't let ingxabano yakho nomyeni wakho ithathe iveki. IBhayibhile kamnandi sisindisiwe apha. Ithi makungatshoni ilanga. Siqumbile. Thina ke siyakuthanda uyithethelela singabafazi. Isicinga fana ithetha kwi-congregation yenkonzo laa nto. Thetha nathi young wives. Malingatshoni ilanga siqumbile. Get back to your shape. Otherwise ngalo mzuzu libele kulibazisa. Uqumbile ulindele into yobana uxola mnye nam. Uxola nazocela uxolo. As long as engekacela uxolo, suzothetha. Suzothetha. Abesithi uMoya oyiNgcwele, I am building resilient young wives. Ibe isithi definition ka resilience is the capacity to withstand or to recover quickly from difficulties and from toughness. Imeko zona zomtshato zinzima. But when you recover quickly from toughness, you are saying to devil, you are a liar, devil. Yes, yes. Cela sifunde izwi lenkosi kwiNdumiso 27. Ndizawukhawuleza ndiyeke. Ngalo mzuzu nisatyhilayo, Ndumiso 27, ndizayichaza ivesi xa ndifunda phaa kweyam. Ndifuna ukuninika bazalwane 7 C's of resilience. 7 C's of what? Of resilience. U-C wokuqala, competence. Competence. Sike singene emsebenzini sithethwa nge-competences. Uthi uMoya oyiNgcwele kum, uThixo ukubone ucompetent for lo mtshato wakho. When you are proving to devil that I am not competent for lo mtshato wam. My God. Uphikisana nentando kaThixo. Uthi uThixo yena, you are competent for lo mtshato. Xa kusithiwa you are competent emsebenzini, akuthethwa into yobana uzudibana neemeko ezinzima kulo msebenzi wakho. But kuthiwa you are able to withstand, you are able into yobana ugqithele ngapha kwazo. Uresearche. Bantu beresearch bazawuyazi. Ukhangele into yobana kule meko ndikuyo inzima ngolu hlobo, yintoni into engandikhupha? Ube innovative. Khangele into yobana sithini ii-strategies. Siyathanda ucinga fana umtshato wethu uxhomekeke only emyenini. Uhlale wena uba uzandicenga, funeka athi I love you. Uze ndibuyele back. Abe sithi uMoya oyiNgcwele, I have chosen you as a competent candidate for your marriage. You are competent. Funa ukutsho kuyo young your wife today. You are competent for lo mtshato wakho. Thixo ukuchongele lo mtshato wakho. Ndiyayazi deep down in your heart you are saying, but what about him? I'm not talking about him today. I am talking about you. Mama uDlomo, ndiye ndabhaqa uze kulunge kum mna. Uze kulunge kum as a person. Ndamyeka uXolani. Ndamyeka tu, ndamyeka uba ndibe ndimkhangela uba utheni lo mntu enjena nje, utheni ngathi akaqeqeshekanga nje, utheni ngathi utheni. No, ndaza apha kum wathi uMoya Ingcwele, wena unjani, njani wena? Khoyikho, myeke, mbeke ecaleni, khawudilishane nawe, because ndibhaqe into yobana uba udilishane nawe enough, you are able to be resilient. Athe siza phaa equmbile, ungajijilizi wena uqumbe ngokungayazi uba uqumbele ntoni. Uthi, myenam, ndikwenzele ntoni? Myenam, ndikwenzele ntoni? You are competent for umtshato wakho. That is the first C endicela ukuxelela yena namhlanje. Owesibini u-C, confidence. Confidence, man, khakuzithemba apha emtshatweni wakho, nalo mtshato wakho uwuthembe. Sulwatyuziswa yinto yonke emtshatweni wakho. Lwatyu, lwatyu, le fowuni ikhalayo, ngubani ufowunayo, ngubani ufowunayo? Confidence ngawe usakho. Funa ukuxhethwa, umyeni uyithathe nefowuni waphuma phandle, uyoyibambela phandle, uyachethwa, uyomamela uthetha nabani, uthetha nabani. Mntana, khawumamele phaa utata uthetha nabani. You are not confident ngawe emtshatweni wakho. Be confident. Zazi into yobana ndim apha, ndim apha i-CEO yalo mtshato kwamasiza, andibheki ndawo, khethwe mna apha. Angaphuma nale fowuni ayoyiphendulela e-toilet, but the CEO remains me. I myself, I am the CEO. Athi xa ebuya uyophendula ifowuni, uthi, ndikwenzele iti. Ulindele into yoba uzawuthi wena, mani kuthetha naye, utheni uphuma phandle xa uphendula le fowuni yakhe? Stop it. Be confident about your marriage and about yourself. U-C wesithathu, connection. Connection, connection endizawuthetha ngaye, funa ukonekthe noThixo kuqala lo wenze le ndoda yakho. Kwesibini, ubuye ukonekthe nale ndoda yakho. Izwi lenkosi lithi yena le ndoda yakho uyi-king apha kwakho. Wena kukhona king uyaziyo into yobana uyinkosi yayo indoda, wena ibe nguye. Connect with these two people. Connecta njani? Ngomthandazo noThixo. Connecta njani nalo? Ngomane ungamxoxisa onke lamachuku uwabonayo. All right. Connect, because indoda yakho xa ifika endlini ifikele i-peace, ifikele uthando, ayifikelanga kuxoxiswa. Siyavana, bazalwane? Young wives, siyavana? Nithetha nomntu bethuna wayeyixoxise yaye wayeka. Umama umeji wathi mandingcotshe, wathi mandingcotshe ndenjenje, ngcotshe. Ifika sendingcotshile ke ngoku indoda yona, ndikonekthe qha nayo, ndilibale yayizolo. Xesha, bazalwane. U-C wesine, character. Character, bazalwane. Yo sisi, high five, high five. We bless the Lord about your life. Character yethu izasikhupha emnyango emitshatweni yethu. Thank God for the Young Wives Movement, because asiphumi, sizoxhoxwa apha. Character, umyeni wakho, ndiyayazi ayifuna uviwa le nto ndifuna uyithetha, kodwa ke ilapha, ibhalwanga ndim, ibhalwanga ndim, ibhalwe ngumama uDlomo. Ningandiqumbeli xa siphuma phandle, nifote nam, please. Wives, submit to your husbands, so that if your husband do not believe God's word, your conduct will win him over to believe. It will not be necessary for you to say a word, because he will see how pure and reverent your conduct is. Bhalo mama uDlomo ke, ndiyacela ke nje umncedisi uyithethe kule ndaba ye-character. Asifuni ukuthobeka, asifuni ukuthobeka. Ndine-PhD, ndinguDr Masiza, ndifuna uyibonisa endlini umyeni nam uba mna ndiyahlonitshwa phaa ngaphandle. Nditsho kubani? Emyenini wam. That is my husband. I am his helper apha endlini. Sevana bazalwane, ndingumncedi wakhe mna apha endlini, andingoDr Masiza mna endlini yam. Phaa emsebenzini wam ndingudirector, andingodirector emyenini wam, ndingumfazi, ndiyihelper. Submit to your husband so that ngehambo yakho azuzeke. Kukho othi apha hayi ke mhlawumbi uthetha ngalo wakho ungasindiswanga, ndithetha nangalo wakho usindisiweyo. Uyakwazi ukuthi kanti akakazuzeki. Siyavana bazalwane, akakazuzeki especially kule ndaba yomtshato. Uright yena ngumzalwane, uyayikhwaza into yobana I'm saved by the blood of Jesus, but xa kufikwa endlini umtshato yenye into kuye. But for you to win him emtshatweni, not kuYesu, usindisiwe already, submit. Get rid of your character embi. Eyi, Moyingcwele, Moyingcwele, ukhumbuza izwi elithetha ngecancer. Xolo mama uDlomo, yintoni le bawo endihlelayo ngoku? Ndicela sifundeni uProverbs chapter 12 verse 4. Mhlawumbi sikudala simazi bazalwane, but as basithetha ngecharacter, Moyingcwele is reminding me of this word. Zalifunda ngokukhawuleza. Lithi, an excellent wife is the crown of her husband, but she who brings shame is like rottenness in his bones. Sevana bazalwane, a worthy wife is a crown for her husband, but a disgraceful woman, uba disgraceful xa utheni? Xa icharacter yakho ingaxhoxwanga apha emtshatweni. Ithi, but a disgraceful woman is like cancer in the bone of the husband. Niyazi cancer bazalwane? Kuthiwa ngumdla ntoni? Umdlavuza, umhlaza. Kuthiwa if siza ebayenini bethu singena character ixhoxiweyo, we are like cancer in their bones. I-cancer xa ikutya uqhwishilize. Uzawuthi nxa uba nixatyaniswa yintoni apha endlini, kanti you brought cancer in your marriage. Nguwe uze nayo i-cancer. Indoda yona ngeba iyafuna ukuthanda nokuthobela, but you came with a cancer. Waqokelela eminye imitshato, kweminye imitshato kwenziwa kanje, mna ndithi awundibambi. Kweminye imitshato abayeni bavulelwe imoto, wena undivuleli. Tsho jonke, kho jonke, uthathe o-Instagram, ningandikhuphi bazalwane ku-Facebook no-Instagram. Nivule u-Instagram no-Facebook, jonga, jonga ubani yena, jonga ubani. Uyabona ubanjiwe kamnandi yena, ubani. You are bringing cancer to your marriage, in the bones of your husband. Character. Sendizawufika ekugqibeleni bazalwane. Usi olandelayo samandla mangwesi ngabe bethe by 7. Contribution. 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 Don't wait for your husband to come with everything, to do everything. You are a helper. Mthobele, but nawe contribute to your love. Contribute to your marriage. Ngandlela zonke bazalwane. Contribute noba sekungafuneki uba ucontribute phaa ebhedini. Uthi ngoku nixabeneyo, uthi ndizawucontribute ke namhlanje. After that contribution, ingxabano is history. The last two C's is coping and control. Coping and control, bazalwane. You come with mechanism. Bethe uthi uMoya Oyingcwele, I am building resilient young wives. So xa u-resilient, kukhona izinto funeka uzenzile ukuze lo mtshato wakho uwithstand okanye wena ukhophe.